Dam maw Zomi, kei Lia Ong Boih hing. Tuni kong tangko ding thu ahih leh Zogam Development Fund, ZDF Committee hong piankhiatna thu le kivaipuak zia mapanna tawh kisai tangkona hong nei ning. 2024 kum ZIUSA Zomi Khawmpi ah Political Affairs Committee, PAC makaihna tawh Zomi Forum July ni 5 le ni 6, 2024 sungah gamvai tawh kisai Zomite dinmun gamkupna kinei a, hih forum panin a hong piangkhia Zogam Development Fund Committee, ZDF ahi hi. Ngimna, our vision. Zogam le Zomite sungah kilemna, daihna, bitna le lungmuanna omin lungsim kha pumpi cidamin a bukim khantohna Zomite sungah hong pianzawh nading. Sepzia ding, our mission. Zogam le Zomite bit nadingin na a sem, gamsung le gampua a om kipawlna khempeuh tawh mapang khawm ding hi. America gam a kipan leitung mun tuamtuam a om Zomite tungah Zogam zun nadingin sum US dollar 10 millions ngahzawh dongin i biak Pasian le minam itte tha muangin sum kaihkhopna kibawl ding hi. Thumeilette, our values. Khatna ah cihtakna, integrity, itna le thumaanna bulphuh in Zomi le Zogam khantoh nadingin nasepna khempeuh ah man nei, a thupi a suah theih nadingin cihtakna tawh hanciam ding. Thukin, urgency, nasepnate a manlang theih nadingin Zomi sung biakna le kipawlna khempeuh tawh kizopna nei ding. Tunnu Zogam in hong ngaklah mahmah ahihna, i gam a ding thukin mahmah ahihna thu Zomite khempeuh in i theihtel nadingin tangko ding. Thumna, vaipuak lakna, accountability, nasepna, sumzonna, sumkepna le sumzekna khempeuh ah pauban a om loh nadingin sittelna, monitoring a tawntungin om ding a, nasepna a gah muh theih dingin a hun zui-in kitangko ding hi. Kizunthakna, innovation, minam sung kitelkhialhna, ki-elna, kigensiatna cihte a om loh nadingin hanciam ding. Tua bang thute kipelhzawh nadingin thuthak, lathak, ngaihsutna a hoihte kaikhawmin Zomite kipumkhat nadingin khuahun luanzia tawh kituakin kizunthakin hanciam tawntung ding. Veina, passion, nasep hahkatin kipuahphat huaite kipuahphat to ding. Tangpi tangta a kipan pilna siamna hauhna neite dinpihna le panpihna tawh lawhcinna ngah dong veina tak tawh na sem ding. Luankhopna, inclusion, a kibang lo ngaihsutnate kizahtaksakin a kibangte gawmkhawmin Zogam le Zomite khantoh theih nading mapan khuapih khempeuh tawh mapang khawm ding cihteng ahi hi. ZDF ading sum a khak nuam peuhmah in cell phone number 918-999-3027, email tawh a khak nuamte adingin zdf@ziusa.org tawh kikhak thei ding a, check tawh a khak nuamte in a khak dan ding ZDF Finance Secretary Pu Sawm Lian kiangah kidong thei ding hi. ZDF ading sum hong thun hong khak peuhmah in Pu Sawm Lian le ZDF Committee member khatpeuh tungah theihsakna nong bawl hamtang nadingun kong theisak phapha uh hi. Lungdam, tuni thutangkona hizah hong nei hi ning. I biak Pasian in US gam sunga teng Zomi khempeuh ZDF ah luangkhawmin mapang khawm ciat dingin a thupha hong pia ciat ta hen. Kei Lia Ong Boih hing.